Islam dórmo kobul goríbar age ei gura masum bacca íba bóle bicí nazo niyamotor máze falon óiye. Nizor bafe bicí thiañ foicá loiyóre íbare góror máze, hána finar máze, cán cókotor máze rakíto. Héndilla ei fua íba Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu beca beci nazo niyamotor máze falon óiye, baf beci tuáñgor manúic accíl. Islam dórmo kobul goríbar age nizor bafe 200 dinaror thiañ loi íbare hoorol findaito. Hózorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu ei tuáñgor manúicor fua, zibá bóle rastattún háñçi zaile elakar maiyafuain ókkole endilla zolir uottún hát di zaito. Beci cúndoijja nojuwan barik fua accíl. Zehón Islam dórmo kobul goijjé, ar táite táite nizor góror máze hána fina háibolla aiccé de thaimor máze honíkiye hoói dedde, tuáñr fua Musab bin Umair Islam dórmo kobul gorí musolman ói giyói. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hózorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu zehón góror máze giyé, nizor maa bafe dóriyóre koid gorí félaiye, "Ó adoror holizar thukura, tuñí Muhámmodor dórmo kene kobul goillá? Muhámmodor dórmo sári do, añárar baf dadinna dórmo ziyán asé, ei dórmo yíanor máze tuñí aizogói." En hoibar cáte cáte Hózorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu hoódde, "Añí ze Muhámmodor dórmo kobul goillám, Islam dórmo, honó hálotor máze sáritam no. Zodi añáre uácce tirecca rakó de óile, añáre ziyolhánar máze koid gorí rakó de óile, añáre hána fina no do de óile, añí honó hálotor máze Islam dórmo, Muhámmodor dórmo sáritam no." Te endilla dinor mojlisor máze boile ki faida óibo? Hózorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihir zomanar mazé bóle, íbaye uggúa manúic ekkán zagar mazé hákem, gobornor banaiyóre fathaiye. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi ze zagar mazé gobornor banaiyóre fathaiye, elakar manúic ókkole aiyóre Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihir dorbaror mazé dorhásto pec gorér, "Yá Amirul Muminin, baccá sáb, one ze eggúa añárar hañsé gobornor banaiyóre fatháiyo, íba Hójjaj bin Yusufor zobanar mazé hókumot goijjé." Tóile Hójjaj bin Yusuf óilde zobanar bicí boro eggúa zalem accíl. Manúic ókkolore becá-becí zulúm goijjé dé éçe bútottún. En hoibár fúañti fúañti Hózorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi manúic íbare hamottún mazur gorí félaiye. Toi ze manúiccúare hamottún mazur goijjé félai diyé íba aiyóre Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihir dorbaror mazé hoódde, "Yá Amirul Muminin, badcá sáb, aññí ki kusúri gorílam? One añáre ze zagar mazé gobornor banaiyóre fatháila, aññí zaga yíanor mazé zaiyóre elakar manúic loi foriso noóilam, síçot mazé zaiyóre bóiyoré honó bisar asar nogorílam. Añáre one zaga yíanor mazé gobornor banaiyóre fatháila, one añáre hon jinísolla bóliyoré hamottún baikát gorí félaila?" Hone hoódde ze, ze gobornor uggúa banaiyóre fatháiye Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi, manúic íba aiyóre hoódde. Etókkonor mazé Hózorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi hoódde, "Tuñí Hójjaj bin Yusufor zobanar mazé íbar fúañti cómoi háçaiyo. Yíanolla tuáñre hamottún mazur gorá giya, diya giyé dé." En hoibár fúañti fúañti manúic íbaye hoódde, "Aññí bicí din íbar fúañti cómoi no háçai. Olfo din, kessú din cómoi háçaiyí dé." En hoibár fúañti fúañti Hózorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi hoódde, "Bura manúicor fúañti ek din ek dinottún aró hom zudi táke dé óile bura maincór subotor mazé bura ónnan kafi. Héndilla bála manúic ókkolor subotor mazé zudi olfo cómoi táke, bála manúic, Allahwala manúic ólor suhbotor mazé, nekkar Allahwala manúic ólor suhbotor mazé, óliyaye keram ólor suhbotor mazé, hókkani ulamaye keram ólor mojlisor mazé zodi olfo cómot táke, hoóde manúic íba bála onnán kafi. صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند. Allar buzurgane din óle formadde, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, héndilla bála manúic ólor suhbot, Allahwala manúic ólor suhbot zodi añárattún lagedde óile, héndilla ulamaye keram ólor mojlisor mazé añárattún ana foribó né? Tobligi jamaat ólar fúañti cómoi diya no foribó né? Héndilla zeçé wazor mahfil óiye eçé añárattún zan foribó né? Zeçé Kuran ebong hádisor boyan sole eçé añárattún zan foribó né? Allahwala manúic ól tuaito mone hoódde óile héndilla dinor mojlisor mazé ana foribó né? Keén hoó ze, foribó né naki no foribó? Héndilla Allahwala manúicor suhbot tuaito mone hoódde óile, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, héndilla Kuran ottá hádisor mahfilor mazé, mojlisor mazé ana foribó né? Zodi héndilla mojlisor mazé aiyóre zodi kessú cómoi haça de óile, Allah zate pake bonda íbar zindigire tobdil gorí dibo. E manúic íbare Allah zate pake bála manúicor suhbot ektiyar gorónor zoriya Allah tabaraka wa taala nekkar ottú dindar banai dibo. Alhamdulillah. صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند. Hozorot Imam Gozali rahmatullahi alaihi formadde, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ze honó uggwá Allar bonda héndilla Allar dinor mojlisor mazé, ahalullar suhbotor mazé, héndilla dinor ulamaye keram ólor mojlisor mazé boiyóre kessú cómoi haça de óile, Allah zate pake bóle 100 bosór nofol iya kobul óiye de ebadotor suwab bokcíc goríbo. Alhamdulillah. E sáfe mojlis íba ekka ekka dami óibo né bicí dami óibo? Allah zate pake añára beggúnore dinor mojlisor mazé aiyóre ei dinor hotábattára fúni Allah Rabbul Alaminore razi gorí duniyattún zaibálla Allah beggúnore toufik ata formok. E din ziyán hoór, Allah zate pake ze ekkán añáráre Islam dormo hoiyóre, Allah zate pake aññí donore bokcíc goijjé Islam dormo. Islam dormo kobul goijjé de musolmanor morot fua ottú maiyafua, zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ei dormo yíanolla, Islam dormo yían baki rakíballa Hozorote sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ól hondilla gorí Allar rastar mazé kurbani diyé, hondilla gorí Allar rastar mazé cóhid óiye, ekkána gorí onora kiyal diyóre fúno. Sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain din yíanolla bóli Allar rastar mazé keéngorí cóhid ói giyé goi. Sahabaye keram ólor bútottún uggwá nojuwan sahabi, zibar nam Hozorote Musab bin Umar roziyallahu taala anhu. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zehón Mokkar zobinor mazé dawot diya cúru goilló, يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Ó manúic ól, tuáñra ekkána beggúne foró la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ei kolima íba tuáñra foró de óile Allah zate pake tuáñrare duniyar mazé dami banaibó, ahérotor fistar mazé zaiyóre tuáñra jonnotor giros boniba. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zehón Mokkar zobinor mazé dawot diya cúru goijjé, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, e dawot íba dibar fúañti fúañti Hozorote Musab bin Umar roziyallahu taala anhu Ei nojuwan sahabi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zaiyóre Islam dormo kobul gorer. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ebtedai Islamor mazé musolman beca beci endilla tokolifor mazé, hostor mazé, kafer ókkole musolman ókkolore beca beci duk der, tokolif der. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot ze sahabaye keram ókkole Islam dormo kobul gore, Allar nobi hoódde, tuáñra Islam dormo yián honokiyóre forhac no goriba, honokiyóre zahár no goriba, musolmanor songkya hom de tolla. Tuáñra Islam dormo yián zahár goró de óile ducmon ókkole tuáñrare beca beci tokolif dibo. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu Islam dormo kobul goijjé, nizor baf ma honokiye hoi no fare. Íba honnúa, zibare nizor bafe bóle ek dinor mazé 200 dinaror thiañ loi hór finaito. Islam dormo kobul goribar age ei gura masum bacca íba bóle beci nazo niyamotor mazé falon óiye. Nizor bafe beci thiañ foicá loiyóre íbare góror mazé, hána finar mazé, cán cókotor mazé rakíto. Héndilla ei fua íba Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu beca beci nazo niyamotor mazé falon óiye, baf beci tuáñgor manúic accíl. Islam dormo kobul goribar age nizor bafe 200 dinaror thiañ loi íbare hórol finaito. Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu ei tuáñgor manúicor fua, zibá bóle rastattún háñçi zaile elakar maiyafuain ókkole nilla zolir uottún hát di zaito. Beci cúndoijja nojuwan barik fua accíl. Zehón Islam dormo kobul goijjé, ar táite táite nizor góror mazé hána fina háibolla aiccé de thaimor mazé honokiye hoói dedde, tuáñr fua Musab bin Umar Islam dormo kobul gorí musolman ói giyé goi. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu zehón góror mazé giyé, nizor maa bafe dóriyóre koid gorí felaiyé, "Ó adoror holizar thukura, tuñí Muhammador dormo kene kobul goilla? Muhammador dormo sári do, añárar baf dadinna dormo ziyán asé, ei dormo yíanor mazé tuñí aijjó goi." En hoibar sáñte sáñte Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, "Añí ze Muhammador dormo kobul goillám, Islam dormo, hono hálotor mazé sáritam no. Zodi añáre uácce tirecce rakó de óile, añáre ziyól hánar mazé koid gorí rakó de óile, añáre hána fina no do de óile, añí hono hálotor mazé Islam dormo, Muhammador dormo sáritam no." Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu ei obostár mazé koid hánar mazé táite táite arek din mouka íbar Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu sahabaye keram beggúnor agottún Mokka Corifottún Hábcar mazé hijrot goijjé de eçé. Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu íba bóle Hábcar mazé hijrot goijjé. Yar baade Hábcattún abar Mokka Corif aiyóre sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain zehón Modina Corifor mazé hijrot gorér, Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu íba yó sahabaye keram ókkolor fúañti Modina Corifor mazé hijrot gorér. Hijrot gorónor baade Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkol ei Modina Corifor mazé ek bosór foijjonto giyé goi. Eddinna bóle dekédde Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu Allar nobir cámmottún háñçiyóre zargói. Ar zibár gaar mazé bóle ekkán saddor asé, ze saddor gánor mazé hokkán fáñça asé, ze fáñçar mazé tali dibálla hór no fade nila cámla loiyóre tali diyé. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Hozrote Musab bin Umar rodiyallahu taala anhu zibá Islam dormo kobul goríbar age beca beci nazo niyamot loiyóre falan óiye de, beci tuáñgor maincór fua accíl de, aijja Islam dormor háte nile ken íbar uore tongir hálot aigiyé goi, engori ken hoctho gorí zibon gorér. En hoiyóre mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam íbar zindigir hálot rikká báfa sinta gorar mazé Allar nobittún bóle duni sukor faní aigiyé goi. Yar baade mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Gozwaye Uhudor zuddór moidanor mazé sahabaye keram beca beci perecani halotor mazé, ze zuddór mazé Allar nobir duwa kañsada cóhid ói giyói, 70 zon sahabaye keram ól cóhid ói giyói. Ei zuddór moidanor mazé Hozorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhur hátor mazé Islamor bota bóle hátor mazé loiyóre tiyai táikke, subhanallah. Endilla zomiyóre kaferor mukabalar mazé sahabaye keram ól ikká de ikká ocanti perecanit fori giyé de thaimor mazé sahabaye keram ól endilla bibinno dóronor perecanir mazé fori giyé de thaimor mazé Hozorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu ekala ekzon de tolwar endilla hátor mazé Islamor bota loiyóre lorair moidanor mazé zomiyóre tiyai táikke. Yar baade mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, uggwá kafer aiyóre Hozorot Musab bin Umair rodiyallahu taala anhur dán áttan haçi félaiye. Dán át bóle haçibar fuáñti fuáñti Hozorot Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu bátor mazé bóle Islamor botagan loiyóre tuli táikke. Allahu Akbar. Keén? Imanor jozba, imanor cokti. إن الدين عند الله الإسلام. Allah Rabbul Alamin duniyar zobinor mazé Allah bóle basi loiyé de fosondida dórmo Allattún Islam dórmo. Ei Islam dórmo yíanolla Hozorote sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ól keéngorí Allar rastar mazé kurbani der. Allar rastar mazé keéngorí dinolla bóli cóhid ói zargói. Yar baade mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hozorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu zehón bátor mazé Islamor bota loiyóre tiyai táikke, tohón bóle areggwá kafer aiyóre hát yían ó haçi félaiye. Hát yían haçibar fuáñti fuáñti dunú duwa loiyóre Islamor bota yíanoré sina loiyóre bóle sibi dóijje, subhanallah. توحید کی امانت سینوں میں ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ó Arkanor zobinor nojuwan báiyain ól, murobbi hozorot ól, Hozorote sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain din yíanolla hoto beci hoctho goijje, hondilla gorí Allar rastar mazé ekkana gorí kurbani diye, ekkana kiyal gorí so. Yar baade mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ei Islamor botare dunú duwali zehón sibi dóijje, sinat mazé bazaiyóre foitto no der. Yar baade bóle areggwá kafer bóle fisottún aiyóre tin mariyóre Hozorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhure cóhid gorí félaiye. إنا لله وإنا إليه راجعون. Hozorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu zehón Allar rastar mazé cóhid ói giyói, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, cóhid ónor baade ar zehón ibare kofon diya forer, kofon dibálla sadde bóle sirif gar mazé ekkán sador, sador yían bóle matárttún dile theng uidda táke, thengorttún dile bóle endilla matá uidda táke. Allar nobiye hoódde, ó mor sahabi ól, hoóde endilla matárttún sadorgán zafai do, thengorttún hoóde azahar fata do. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hozorote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu en uggwá cúndoijja nojuwan, en uggwá tuáñgor maincór fua, zibá ek dinor mazé 200 dinaror thiañ loiyóre hoor fiñdito. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ei nojuwan fua Allar rastar mazé Islam dórmo kobul gorónor baade aziya din yíanolla bóli Allar rastar mazé cóhid ói giyói. Duniyattún din Islamolla cóhid ói zargói de mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ekkán kofonor hoor foijjonto furafuri no far. Endilla gorí Islam dórmolla Allar rastar mazé cóhid óiyore aññí donor hañsé din yían foóñsaiye de. Hozorote sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmainor mehénnotor zoriya, Allar rastar mazé kurbani gorónor zoriya, aziya aññí done Islam dórmo lot faiyóre, aziya aññí done musolman óiyore kolimar giros boni farir, alhamdulillah. Tóile sahabaye keram óle din yíanolla ekka ekka kurbani diye né beci kurbani diye? Allah Kurane Pakor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا كما آمن الناس. Allah hoódde, ó manúic ól, zetará añí Allar uore iman ainno. Iman ainné de manúic ól, Allah zate pake ador gorí, muhábbot gorí hoódde, zedún foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله. Zetará iman ainné de manúic ól asé, Allah hoódde, tuáñra abar iman ano. Ó imandar manúic ól, tuáñra abar iman ano. Hondilla iman? Hoódde manúicor dhilla iman. Manúicottún sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ól. Sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain, ítara de eto beci imanor uore mozbut accíl, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó. Fura duniyar mal sompotti donor baade tarattún iman hári loi zagói no fare. Ítarare endilla gorí tokolif donor baade iman hári loi zai no fare. Allar rastar maze edún duk donor baade, hoctó donor baade yó zorra foriman tara imanottún fissá no za. Tóile ítarattún imanor uore, iman tarar uore, tarar bútore ekka ekka mozbut accíl né, beci mozbut accíl? Allah Kurane Pakor maze formadde, يا أيها الذين آمنوا آمنوا كما آمن الناس. Ó iman ainné de manúic ól, tuáñra abar iman ano. Hondilla iman? Manúicor dhilla iman. Manúicottún sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ól. Sahabaye keram zendilla Allar rastar maze nizor jan di félaiye, nizor mal di félaiye, nizor rokto diyóre Islam dormo duniyar maze baki raikké. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, añí tuáñrattún Islam dormo yián baki rakíbolla sahabaye keram ólor dhoilla Allar rastar maze kurbani diya foribo. Sahabaye keram ólor dhoilla Allar rastar maze nilla cóhid ówa foribo. Foribo né nái no foribo? Sahabaye keram óle ze mehénnot gorí Islam dormo añára foijjonto foóñsaiye, Allar rastar maze cóhid óiyore, tóile añárattún Allar rastar maze cóhid óibolla dilor maze arzu tamanna raká foribo nái no foribo? Allah zate pake añára beggúnore sahabaye keram ólor dhoilla Allar rastar maze cóhid óibolla, Allar rastar maze jan ar mal kurbani diyóre imanor uore mozbut gorí tákibolla Allah zate pake beggúnore toufik ata formouk. Te onora zetará mojlisor maze aiyóre baár mikká gúra fira gorór, cómoi baáre no háraiyó, tóile ehón